Багъалы джамагъат, кюн ашхы болсун. Джолда къол тута тура эди машиналагъа, озгъан машиналагъа. Мен алдым да кесим тохтадым. Бу орденлерини ишин кёргенимде, ким десе дегенимде да, тюбеген эдик да тиш докторгъа. Сен да тишинг бла баргъан эдинг, алайда олтуруп тургъанлыкъда сёлешген. А, дейме да, кёремиз, къалай эслиди къарнашыбыз. Менден бир аз тамадаракъ болгъанлыкъгъа, Хапаланы Таучу бла ушакъ. Кюн ашхы болсун, Таучу къарнашым. Ашхылыкъ кёрюгюз. Бюгюн а не этгенсе, тишлеми салдыргъанса бюгюн да, огъесе бош джумушлам бар эдиле? Тишлерими къаратып келеме бюгюн да, стоматологиягъа баргъан эдим да. Аллах саулукъ берсин. Таучу, хапар бир айт сен ма, билеме, ол сагъатда сёлешгенибиз бла, бизни, мени ата-анамы ата джуртунда юйленип, юйюр болуп джашагъанынга Учкулан элде. Огъарымы, тёбенми Учкулан? Хурзукдама мен, Хурзукда джашайма. Хурзукчума, Тёбен Учкуланда джашайма. Ха, мен аджашыпмы сёлешеме деп турама. Тёбен Учкуланда. Бир айт ма, бусагъатда джашау Тёбен Учкуланда къалай кёресе, бу Советский Союз болмагъан сагъатда, къурулушла ишлемеген сагъатда къалай джашайды бизни къарачай миллетибиз? Къарачай миллет ёмюрю да ишлеп келгенди. Мал бла да, джер бла да, чалкъы чалып, картош салып, мал ёсдюрюп. Бюгюн завод, фабрик, совхоз, колхоз болмагъанлыкъгъа, хар ким дыгалас этип ишлеп, кеси къыйыны бла джашайдыла. Машалла. Сиз не, картошму ёсдюресиз, къобустамы ёсдюресиз? Къобуста да салалла, картош да салалла, быхы да салалла. Аланы да сатаргъа къыйналып саталла. Къыйналып. Мындан алыучула кеч баралла, учуз алалла. Бери келтирип сатаргъа къарыуубуз джетмейди. Кимни машинасы бар, кимни джокъ. Ма кёресе, аны не ючюн айтдым, кёрдюнгмю? Къаллай бир къыйыныгъыз. А бизни ма районубузда, ма бу сейирлик, болумлу районубузда, Къарачай районда къобуста ёсдюрелле, быхы ёсдюрелле. Гитче къурулушчукъла болсала, ма ол быхыланы, къобусталаны алып, аланы консервация этген заводларыбыз болса районда, бери келигиз да алайда, ох деп, учузуракъ берсегиз да, сёзден, а нек джокъду бизде, ма къара, бир джерде заводла ишлемейле. Некди былай? Энди нек болгъанын ким биледи, мен аны ачыкъ ангылап, башым джетмейди айтыргъа. Учкуланда, сёз ючюн, бар эди, ПРТ деп бар эди. Тюкенле тута эдиле. Совхоз бар эди. Швейный цехлери да. Швейный цехле бар эди. Каитов не затны тута эди? Кюйюз фабрика. Кюйюз фабрика бар эди. А бюгюн джукъ да, джукъ да джокъ. Джукъ да джокъду. Хар адам кесини бачхасында кюрешеди. Хо, хар ким кесин джашатыргъа кюрешип турабыз. Энди тамбла не боллугъун Аллах биледи, тамбла да кёрюрбюз. Аллах тамблаларыбызны минг джыллы этсин. Къарнашым, шо бир айт, къайсы джылдан туугъанса? Былай бетинг, былай, къалай айтайым, джетген джашха ушайды. Да. Сыфатынг, таза хауаны солугъанынгдан. Къазахстанда, Арыс районда, Техрикул деген элде 1955-чи джыл. 55-чи. Август айда. 2 джылчыкъ болгъан сора сеннге, бизге, ызыбызгъа къайтыр кюнюбюзге. 57-чи джыл келип, Хурзукга тюшюп, атам къариб алайда. Атанг аты къалай эди? Биймырза, Хапаланы Биймырза. Ананг а кимледен эди? Абайханланы Мухаджирни къызы Марзият эди. Бери келгенлей ауушуп къалды. Ой, Аллах рахмат этсин. Андан сора экинчи юйдегиле къурайды, атам Къасайланы Тауланны къызын алып, Джаухаратны, ол къарап ёсдюргенди бизни, асырагъан анабыз олду. Аллах разы болсун анга. Бармы къарнашларынг, эгечлеринг? Эки эгечим да, бир къарнашым да барды. Бир эгеччигим ауушханды. Амин, Аллах. Гитчебизни уллусу. Джандетли болсун. Амин, Аллах. Бир хапар айт энди, ма, юйюр джашау къалай эди ёге ана бла? Бек аламат, къойнуна къысханлай, бизни ёге сынатмагъанды. Аллах джандет берсин. Амин, Аллах. Биз таныгъан ана ол эди, Джаухарат эди. Анадан ненча адам къалгъансыз? Кесинг анангдан? Тёрт джаш бла бир къыз къалгъан. Бешеуленми къалгъан эдигиз? Аллах, Аллах. Барыбыз да къарап ёсдюрген, Аллах джандет берсин. Ой, Аллах разы болсун ол эгечибизге. Къалай эди аты, аны уа тукъуму? Джаухарат Касаева. Айтдынг, ха, Джаухарат Касаева. Аллах, ай, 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 къалай адамла болалла, машаллах. Къарнашым, энди ма бу, это, джашаугъа былай бир кесек кёз джетдирдик. Энчи джашауда, юйюр джашаугъа, ма бир айт, таулу юйдеги къалай тутаргъа керекди? Эр киши, тиширыу кесин юйдегиде, джумушлада, ма сен арбазынг бла юлгю келтирейик. Энди сен не этесе, ол не этеди, сабийле не этелле, ким кого? Ма бусагъатда тукъум башчыла джыйылып, Учкекенде, межгитде ма ол вопросну юсюнден, ол сорууну сюзе туралла. Сюзюп, радио бла да, телевизор бла да бердиле. Джаш адамланы керексиз айландырмазгъа, ата-ана ингирде къызын, джашын юйюне джыяргъа керекди. А бусагъатда анасы Краснодарда неда Москвада базарда айланады. А сабийлери кече-кюн къайда джашагъанын аталары билмейди. Билмейди да. Аракъымы ичеди, тютюнмю ичеди, наркотикгеми барады, аны киши билмейди. Билмейди, билмейди. Сора орусча сёлешгенлери сабийле тилни, къарачайны тилин унутуп баралла. Унутуп баралла. Элде огъунакъ, не? Элде огъунакъ. Учкуланда, Хурзукда огъунакъ. Учкуланда, Хурзукда да садикледе орусча айталла. Орусча кёргюзелле сабийчиклеге. А ол садикде неге, балабакъ дейик, ол балабакъда нек сёлеширге керекли орусча сабийлеге? Да анда бир орус сабий бола турмагъанлай. Орус сабий да болады. Боламы сизде? Барды, былайда пограничниклени сабийлери. А, пограничниклени сабийлери. Немеле да, устазла, докторла да. Устазла да, докторла да орус тиширыула болады, келеди, барады. Энди анга кёп адам къолгъа алып кюреше тургъанларын мен сезгенме, эшитгенме, хар тукъумну башчысы радио бла да бердиле. Ата-ана юйюнде сабийлерине сакъ болургъа, уллугъа уллуча, гитчеге гитчеча тюберге керекдиле деп, ол хапарны айталла. Тюз айталла. Ма былай орамда бара турсанг, ёрге олтуруп салам берген джокъду джашчыкълада да. Керексе саламлашсын деп тургъан болмаса, ёрге олтуруп аллап, къарт, джолунг болсун дерик тюйюлдю. Алайгъа джетишип барабыз. Ол атаны борчуду. Джолда бара эсенг, къартны къолун тут деп айтыргъа керекди ата. Анасы бла, атасы бла бара тура эсе да, атасын къайсы джанына салып джюрюрге керек джолда, анасын къайсы джанына салып джюрюрге керек джолда, аны билген да азды. Бала бла, бала бара эсе, ата бла, ана бла къалай барыргъа керекли? Бир бала барады, вот, джаш, атасы бла, анасы бла къалай барыргъа керекли? Ата бла ана, ананы ата онг джанына салып барады. Ючеулен эселе, ана ортада турургъа керекди. Ата онг джанына нек салады ананы, экеулен эсе сол джанында тура болур. Эр кишини сол джанында. Тиширыу сол джанында барады да, джашы, джашы. А, джашы. Джашы атасыны онг джанына барыргъа керекди. Ха, ма алай, ма алай. Джумуш керек болса, эр былай джашына, джаш чап кете дегенлей, я чабып кетсе, неме, ата ананы сол джанына алып турургъа керекди. А башха тиширыу болса, онг джанына алыргъа керекди. Юй бийчеси болмай. Значит, онг джанына барады эр кишини тиширыу. А джашчыкъ джанласа да, как раз автоматически тиширыу. Кёрюнюп кёрюнеди. Юйдеги болгъанлары кёрюнеди. О, былай юйдеги тюлдюле, хоншумуду, эгечмиди, къарнашмыды, джууукъмуду, онг джанына барыргъа керек тиширыу. А юйдеги болса, тиширыу сол джанына барыргъа керек. Джолда джюрюген сагъатда къайсы джанына барыргъа керекди адам, аны да билмейле. Къалай? Ма, сёз ючюн, ма алай таш кёпюрде озуп барады машина. Адам джолну сол джанында барыргъа керекди. Артындан келген машина. Кёрмейсе да, уруп кетсе да билмейсе. Сени онг джанынг озаргъа керекди. Артынгдан келген. А алдынгдан келгенин сен кёресе да, бир джанына джанлайса, неда ол сени сени джанлайды, джанлап кетеди. Джолда аны кёп адам билмейди. Особенно молодёжь, къартла биле болурла. Джаяу бар. Навстречу авто надо идти. по-русски говоря, для самосохранения пешеходов. Джолну сол джанына барыргъа керекди. Если тротуар бар эсе, тротуар бар. Ол джаяу джолчу. Джаяу джолчу эсе, джокъду. Хар джерде джокъду ол деб былай эшитгенме мен къартладан, акъыллы адамладан. Къарнашым, бир айт, юй бийченги къачан кёргенсе, къайда кёргенсе биринчи кере? Бир элдеми ёсгенсиз? Учкуланда ёсгенди юй бийчем да, мен да Учкуланда ишлегенме. Немеде, пекарняда ишлегенме, сесек заманында. Сен? Сора? Совхозда да ишлегенлей тургъанлайыма, анда да ишлегенме. Мен Совет Союзну заманында да эки ишде ишлеб тургъанма. Къаллай ишледе? Малчы да болгъанма, торговляда да ишлегенме. Торговец. Бюгюн да. Бюгюн да. Лесник болуб да ишлейме. Ту, машалла. Немеде, Совет старейшин или? Огъай. Немеде, Народный собранияда, парламентде помощник депутата болуб. Ту, машалла, ту, машалла. Шахарда, районда огъесе республикада? Республикада, машалла. Къаллай вопросла этесиз ма анда, ма бусагъатда? Ахыр джыйылыб, ахыр джыйылыуда не оноу этдигиз, не иш баджардыгъыз? Депутатла, помощникле. Депутатла да бусагъатда къралны, Россияны программасын бардырадыла. Къалай керек эсе алай. Ангыладым. Хар ким ишин этеди. Мен да помощнигиме керек заманда болушама. Борчлусу депутат. Къайтдыкъ келиннге. Сора кёресе, бир кюн бир ариу къыз бара турады, узун эшмелери бла. Огъесе джокъмуду эшмелери? Да, энди бар эдиле. Бар. Ол сагъатда кесмейик да чачларыбызны, сан бир кесе эди. Ну, къалай сёлешиб кесинг, тил, къалай дейле, сёз тауусубму, огъесе къачырыбмы кетген эдинг? Къачырыб кетген эдим. Машаллах, къол бериб былай. Джигит, сюеме къачырыб кетгенлени, бек сюеме. Ненча сабий ёсдюресиз? Аты къалайды, тукъуму къалайды? Да, эки, да сизни да Аллах сыйласын, эки джаш бла бир къыз ёсдюрдюк. Ту, машалла, ту, машалла. Аты къалай келинни? Захара. Захара? Ох, ариу аты барды. Необычный. Не ишлей эди? Ма юйленнгенден сора ишлегенмиди къралда, огъесе юй джумушла? Тюкенчи, тюкенчи болуб тургъанды. Сора юй джумушлагъа, сабийлеге къараб. Таный болурма, Учкуланнга терк бара эдим бурун заманда, ол тюкенлеге да кириучю эдим. Бетинден кёрсем, танырыкъма. Сабийле не ишлейле? Да ишлейле, бир окъутханма, юрист бошагъанды, бири да судебный приставда да ишлейди. Бизде, Карачаевскеде? Республикада. Республикада, машаллах, машаллах. Къызчыгъа не этеди? Къызын да ишге чыгъаргъанбыз, ол да сабийлерине къарайды. Машалла, машалла. Сабийлерине. А джашла юйленнгенмиле? Юйленнгенле да. Ту, машалла. Сенича болсунла бютеу таулу юйдегиле. Ма Къарачай-Малкъарда. Сау бол, Аллах саулукъ берсин. Ту, машалла. Сизге да. Къалай кёресе, ма бу къарачай джашла юйлениб, сора бир кесекден айырылыб, сабийлерин ёксюз къоялла? Не этерге керекди? Атадан, бу кёб да аллай иш. Атадан, анадан зависит этеди. Къой, къой, ата ишлери болсун, энтда табылды бир къыз деб, а сабийни ёксюз этгенин анадан эте зависит от матери. От матери. Сабийни... Этме алай, сабийни ёксюз этме. Джашны анасыны. Хау, джашны анасыны. Не, эки сабийинг да разы тюлдюле бир-бирине, не то что биреуню сабийи. Болур бир спорлары, болур, былай бир джарашмагъан затлары болур. Ат чапса, ит чабар деб, ышт, ышт деб, сабийингни юсдюрюб турсанг, айырылмай не этерикди? Ол да алайды. А сабий ёксюз къалады да. Ёксюз къалай, ата кюсеб. Аллах, Аллах. Ёсер сабий энди Аллах бергенден, ол ачдан ёлмез, но ата джылыу кёрмейди да. Мени атам анда Азияда НКВД-ны къыйынлыгъы бла джан берген эди да. Ну, кёб джылланы атасыз ёсгенбиз. Ма 15 джыл, меннге 15 джыл, 16 джыл болгъан сагъатда анам Къазийланы Баракъайны джашы мачитге баргъан эди, юйленнген эди. Атаны орнун тутхан эди. Аламат адам, халал адам. Аныча дунияны башында керти аталы адамыча тюлдю. Бир затха кёзюбюзню къаратмагъанды. Къатыбызда аман сёз айтмагъанды. Анама къычырамагъанды, бизге урушмагъанды. «Къызым, къызым», — деп, ма бизге не сюйсем, аны алып тура эди. Сюйсем фотоаппарат, сюйсем магнитофон. Ол сагъатда ма алай бир уллу сыйгъа санала эди. Магнитофонунг болса, ол уллу ауурлукъ, къайдам, бир 10 кило ауурлугъу болгъан. Алай алып берген эди да, «Ракетамы» эди, бир зат аты бар эди да. «Къызым, къызым, кёзюм къарагъан», айта тур, немеде, завфермада болгъан эди, бригадир да болгъан эди, былай болумлу киши эди. Таный болурса, немеги, кеси да, билемисе, ма ол эгизле ишле барла да, Къазиладан. Аланы двоюродныйлери эди. Аталарыны двоюродный къарнашы. Аты ким эди? Мени атам, ол ёсдюрген Мажит. Мажит. Ну, Азияда биз кеч келгенбиз да, таныгъан болмазса, а эшитип биле болурса. Биз кеч келгенбиз. Хажимуратны аланы аталарын да таныйма. Исса деп къазынчы бар эди. Къазауатда айланнган кючлю адамла экиси да. Къазауат дегенлей, бир кёче эки къазауат. Къазауатны къыйынлыгъы бла, къайда эсе бир раненийге сабий заманда шуурчукъ элтгенди да, тутханла да кесибизни сатлыкъла. Бу акълагъамы, къызыллагъамы, къайдам, аш ташыйтын дегенле, тутуп, къайры эсе бирге ашырып, ссылкагъа. Анда бир кёп заман тутханла джарлыны. Керти адам, вот, адамны халиси, таулу адамны халиси къалай болгъа керек эсе, вот благородство, всё в нём было. Не зат да аны юсюнде бар эди. Ма ол адамлыкъны аны юсюнде кёргенме мен. Дунияны башында анга джетген бир эр киши болмаз деп турама. Ма аллай адам эди. Аллах джаннетли этсин. Энди айтырым, къарнашым, ма бу орденлеринги кёргенме, ол кюн да кёргенем, тиш докторда. Сен джаш адам. Быланы аскерге баргъан болурса, бу бир хапар айт, къайдан чыкъгъанла была, не магъана бла берилгенле, не? Аскерге бармагъан сагъатымда, 8-чи классны бошайма да, 74-чю джыл совхозгъа кирип ишлеп, Осман Касаев совхозуну экинчи бёлюмюнде малчы болуп ишлейме. Сабий заманынгда? Хо. 17, 18 джыл джангы тола тура эди. 17 джылында. Сора? Вот андан тюшюрюуню ышанып берелле меннге директор Сагъыт Касаев Хызырович. Эшитгенме аны. Эрте. Ётлю киши, кючлю адам эди. Шыдаков Борис управляющийси. Ол берилген борчну къозу тёлалыгъы да алдым. Алчылагъа бла тенг болдум. 75-чи джыл алчыладан да алгъа атлап кетдим. Машаллах. Ишлеген тишлейди. Аны бла районда биринчи ма бу Къайда, бир джууукъ бир къарайым. Победитель социалистических соревнований. Эм уллугъамы саналады ол, ма бусагъатда? Угъай. Биринчи награда буду. Андан 76-чы джыл Ставрополь крайда, немени, сельхозуправлениелада биринчиге чыкъдым. Къозу планны, 100 ана къойгъа 100 къозу берип, джюнюн да толтуруп планымы, эт планын да толтуруп, весин. Сора «Москвич» бердиле премия. «Москвич» да? Бусагъатда берип турле. Аны бла немеден, Москвадан. Москвадан бу не зат? Президиум Верховный Совет СССР, ма муну Брежнев заманында орден «Знак почёта» ма аны бердиле. Орден «Знак почёта». Ол да бек сыйлы затды. Сора совхозну директору военкоматха тилеп, бу джаш ишлеген этеди, мунга тийме да бир къой, деп, аскерден отсрочка берилди. Аны билгенимде, келип военкоматха айтама, мен аскерге кетмесем болур тюлдю. Ол заманда аскерге бармагъан сыйсыз эди, сакъатха санала эди. Инвалид болгъан атха чыгъа эди. Айтды, директорунг тилеген этгенди, дейди да. Сора зор бла неме алдым, повестка. 77-чи джыл 9 майгъа. Тоба, тоба, машалла. Кетип, Челябинск областда. Челябинск областха? Къалай? Город Карталы, 6 ракетный инженерный войска деп барды. Ракетала ишлеген. Ары тюшдюм. Шофёрлугъун да окъугъан эм, шофёр да болгъан эм. Анда шофёрму болгъан эдинг? Мында окъуп кетгенме. Анда ол ишни баджаргъан эдинг, шофёрлукъ ишни? Хо, немеди. Кечеги школгъа да барып, 10 классны да бошадым мында, ишлей тургъанлай. Къара, нюзюрлю адам, нюзюрлеринге джете, джете, машалла. Сора анда да ма бу ударник коммунистического труда деген немени бердиле. Менде алайчыгъым барды бирчигим. Андан келгенимде техникумгъа кирдим да, зоотехнический, ма бурда зоотехнический. Зоотехнический техникум бошагъан? Аны да бошадым. Машалла, машалла. Малда ишлей тургъанлайыма, ызыма кирип дагъыда. Андан 84-чю, 5-чи джыллада Учкуланда пекарняда киши ишлерге табылмагъанында, мен коммунист эм. Партияда тургъанлайса, сен ишлериксе, деп, райисполком Аргунов Олег Аубекирович деп бар. Таныйма, хо, Олег. Ма ол джабышады да. Малда ишлей тургъанлайыма, дагъыда пекарняда совместно ишлеген этдим, полставка деп, закон бар эди. Анда да ишледим. Андан сора зоотехническийни бошагъандан сора совхозгъа зоотехник болайым деп тургъанлайыма, чегетчилени тамадалары тюбейди да. Э, сен бир къаты адам керек эди. Къаты. Агъаччы бол, тау ёзеннге, Худес ёзеннге агъаччы бол дейди да, тилейди да. Анга хо дейме да. Къарачай лесхозда агъаччы болама да къалама. Худес ёзеннге, Бичасыннга, Дугуртха къарап. Охо. Къабарты бла, бу Белги бла, сырзавод бла айланып. Ох, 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 къалай бир джеринг болгъанды. Вот аны бла бюгюн да ишлейме. Ма ол ишде. Ол ишде. Ту, машалла. Почти 40 джыл болады. Алгъышлайма, аялла, къарнашым. Аны бла, А не зат барды анда? Бюгюн да ишлейме. Джюрюк хуржунчугъунгда. Да, удостоверениеми кёргюзейим. Кёргюзчю бери. Бу тюлмюдю алгъан, чыгъаргъанынг? Ол депутат болуп ишлегеним экен. Анга да бир къарайым, депутат болгъаннга да. Машалла. Удостоверение чегетчи, Худес лесничествону немесиме. Машалла. Энди, къарнашым, бек къууандым. Баш тутхан таулуланы бирисе сен. Джаш къауумгъа, телефонум джукълап къалгъынчын. Джаш къауумгъа ауаз демейим, кёлюнгю бир айт. Къысхасы бла, ма бу къарачай-малкъар ёсюп келген джаш тёлюге. Сабийлеге да бир кесек, ну, ма, мен дегенле, бусагъатда тютюнчюк, аракъычыкъ ичип айланнганлагъа бир хапар, къысха бир сёз айт. Энди мен... Заманында юйленсинле де. Заманында юйлендирирге ата-ана ашыкъсынла. Амин, ма анга. Бусагъатда джаш адамла иш болмагъан себепли, ёлген кишиге барып эригип, тютюн ичелле, тапсала аракъычыкъ тарталла. Ата-ана да алагъа къарап, нек ичдинг муну, къайдан тапдынг муну деп сормайла. Аллаху Тагъала игиге бурсун джаш тёлюню. Амин, Аллах. Не этейик? Аллах буйругъундан киши да къутулмайды. Тамбла не болгъанын киши да билмейди. Къарачай-малкъар миллетни дини да бир, адетибиз да бирди. Бир миллетбиз. Бир миллетбиз. Аллаху Тагъала хаман да бирикгенлей турсун. Джаш адамланы бары да тюзелип, школда да, садикде да къарачай тилде сёлешип, адетибизни, намысыбызны унутмай джашаргъа Аллах буюрсун. Адамларыбыз да, къартларыбыз да алайчыгъын эсгерип, эсге салып турургъа деп акъылыма ала келеди, этерик болурла, этип да баргъанла, мындан ары да этерикдиле. Сау бол, къарнашым. Къалай иги болду санга тюбегениме. Салам айт юйде. Мен къарачайлы, мени атамы уллу къарнашы. Таныйма аны. Кечерукъланы къарачайлы, Огъары. Аламат таныйма. Къаллай адам эди? Къарачай бир кюнден ингирге дери чалса, 1 гектар джерни чала эди. Гектар джерни. Ой, ой, ой. Гектар чалгъан Къарачай эди аты. Гектар чалгъан. Юйдегисин да таныйма, мукъуят хозяйкасы. Хо, келинибиз. Къолу чыкъгъан, къолу, буту чыкъгъан, тобугъу чыкъгъанны барын, сыннганны байлап, джарашдыргъан эди. Джарашдырып, сау эте эди, акъыллы тиширыу эди, барын да таныйма. Аллаху Тагъала джандет берсин алагъа. Амин, Аллах. Сау бол. Аллах саулукъ берсин санга. Юйдегингден къууан. Биргелей Аллаху Тагъала джашауда къууанч бла джашаргъа бек буюрсун.